txaim no ces ua tau tiav na. Li hais os yeej ua nrawm kawg thiab, thaum ua tau los yeej nrawm kawg, ho yog thaum ua tsis tau tau los yeej feem tshaj plaws thiab. Puas tas yog dawb na, txaim no yog xim daj lawm na. Nej puas pom, tej lwm yog kuv lub koob thaij no nws thaij tsis tau zoo na. Nws yog xim daj lawm na. Txaim no nws yog xim daj no, dawb dhau tsis pom. Saib tsis pom na, nws yog xim daj na. Nws yog xim daj na, tab sis mas saib tsis pom na. Puas hmo ua kom tiav, tag kis thiaj li tau mus noj fawm noj mij too noj mij, thiaj tau mus yuav ob peb tus qaib ci noj na. Yuav kom tau qaib ci tej los rau peb sawv daws noj na. No nej saib zoo thiab, puas tas yog dawb dawb, txaim no yog xim daj na, muaj ntsim daj li na. Leej twg muaj tsev sai los yog tsis txawj ua los ho hu rau peb tus me kwv no na. Nws yeej ua tau tag nrho. Nws yeej nrog, nws yeej mus kawm nram Nyab Laj tau peb xyoos no na. Nrog Nyab Laj. Muab mam cheb cov ceg kaum no tas thiaj li rho tus pais los dov cov los dov los tsheb thiab, yooj yim tshaj plaws thiab na. Li hais os, lawv hais tias ua hauj lwm sib tau nyiaj ntau. Lus Nyab Laj hais tias làm việc nhẹ lương cao yog cov no na. Khwv tshaj plaws thiab, yeej tsis yog yooj yim kiag na. Nyab Laj, tus niag Nyab Laj no mas nplua nuj kawg thiab na, nws muag ab rau lawv cov, tsis paub hu li cas thiab. Tau nyiaj ntau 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 ces nws coj los ua nws lub tsev, lub tsev loj tshaj plaws, nws lub tsev lub qhov rooj nkag no rau hauv os, tab sis mas tsaus ntuj nws tsaug zog nws pw na. Nyab Laj lub niag tsev no.